laso pini nang kehang media bitung atum hanang kehang alam the bangela puino nilitum along nondo na tum na chinilo nitum aron barim abudi sar made chief advisor lo Dr. Dharam Singh Terona Kahai ex MLA Center for Karbi Studies Director lo alang lidadulo nilitum long dorapiat lo MP Omar Singh Tiso Kahai lapen ke Arun Barim Chingrung Amai Phu mate Harohat MLA Dorsing Rong Hang Kahai tadolo pinina tum phanang chophalam the bangela puhino juning pen nilitum Aron Barim Chingrung mai pie laso di forong sopia long ningkan sega mai nilitum Aron Barim Chingrung mai juning pen padoik lo padun ron si pining tame indeng hini kecok Aron Barim ke kroy ke doana tum oko kacing rumah mai karbiri surim sorong aje tara langso aklam long sepining da bipon ipok non ke rangji ni phai krisir ke parni si rada mai pido ipok lapen ke Aron Barim ke nang tum chini pakanang po tirthe dolo pupen cheklo arni dolo pupen karbia tumta tirthe ke plang pen dodun lo pupen ke ifuselet ifisar ke kroy adhorom lake Aron Barim hino karthli ka phijo hemphu mukrang pira singja ke kroy adhoromik lo la sihola so dhorom virda na punil tu matha par siksi Dr. Dharam Singh Terona Kahai Aron Barim Budisa alang litum benching waisi ilitum adhorom pirthe ke plang we karbier pirthe ke plang pen kirim karbia khai tum dulu pen ke kroy laso adhorom an sepe pangchu nang pe chan nangji lapen ke pirthe hi thilong da pachthang club nang pu matha si nilitum ta chuning pen party dhorom party lapen ke song chejong je pin pen la so song chejong je pin pen la so political party la so na political party pu chejong je pin pen social organization ke doan student organization ke doan civil organization ke doan intellectual ke doan lapen ke political parties ke doan chingrum pet pen Aron Barim ke kroi tuman pen ning si pet pen party pe the pin pen song pe the pin pen nilitum chuning pen nilitum talon pon lo lasi laso katolon bang ke alui sarpo men pen nilitum chopha pon lo Assam Chief Minister Afan Dr. Himanta Biswa Sharma Afan si man peng alui sarpo isab nilitum chopha pon lo lapen alang lita menang dunik po laso karbi Aron Barim Chingruma mai pipos ke kachopa ponlo punong denang tum apana pachini bangala hino je karbi atum khai kang thim karbi atu amithang jutang jubat pencenglok amithang alama ki pencenglok amithang apendeng sumpot pencenglok amithang dhorom puthian ta do chok lim akhai ke lage karbi atumlo pirtheng bong lasona khai kompik durepik sida karbi atumke elami ki pencenglok e jutang jubat pencenglok e pendeng sumpot pencenglok ilun tomo pencenglok lapen anta traditional sports anta do lapen e methanga dhoromanta do hulake karlika phiju Aron Barim do lasi holaso Aron Barim kapiyur veda je phan non nilitum penan Aron Barim ke kroy tum pen chelangsi laso indeng hini Aron Barim
lasok cingruma mai krung saya mai dak di forong supia long karbirin surin sorong aje katalon laso catai long sedak bi po non ni phai kris ke parni lasi laso mane bang nang pudunta hai lage pene political party fansi kamatha pu nitum bang joga mane dhorom ban kelang selet fansi kamatha mane political party fan ajakong kapidu ye fansi mane laso ke claim mane dhorom ban kelang selet fansi laso ke claim pugali na tuma chini lo chuke damtang dak tara langso karbi people holong sel kalin auditorium holong tame UCF United Christian Forum atum hanili phan tok jirpen niliphan Elvin Teron lapen alang tu UCF president secretary mai pu lapen konchun bang team ben bang niliphan pinpura lo nang pilo dak sertalin auditorium holong nitum phan ningkan sek amai pi UCF phan kaching bai laso dim klong nang pek nangi pusin le pek ponlo lapen ang partame alang tu phan nili phan se alhi sar pomen ben ang hanglo sita nili akapre ka sayang deng dokok mat chitong no nedet lo nili sita nili ko anma kerabun nang kerabun lo lapen ang partame hala lukhimon ke kroy adhorom dum ta nikan si kamai dak dipu arong supia long dolo odak ta nili phan man peng alhi sar po hisap nang hang pen nili do niglo lasi bang adhorom phan kelang selet mane adhorom phan kelang selet phan ba kapijum je phan si ladak aron barim cingrum mai ki bigali niltum ke kroy adhorom la aron barim ke kroy adhorom atum an ka cingrum pen koson si le tuma adhorom wirvet at nangima koson si aron barim ke kroy tuman wirvet at nangima laso ka chethan ka cimun pen cenglok lapen aningkan weng laso adhorom ki kroy tum an pen ningkani si pen ningkane sek pen koson si tum rat cingruma amai long dopen ko PPC aron bari matum ke claim ponjima ke dam ponjima aron aluthui kapang dak pen cenglok lapen ke iletum aron bari matum hu pilthe ke plang long le ke plang arni ke plang cheklo ke plang ke do pen ke kroy adhorom an su se pilthe achatai long kapili dunjia phansi nilitum krung saya mai ba ke ponjia phansi nilitum laso amai ki kibi nang tum chini lo aprang ke doktor engineer ave pina ko hut doktor ave pina hut koson si hem engineer ave pina hem koson si ke kim naing ma ke rak nangi ma lai ta ilitum hola so pilthe ke plang kar bitum si ki kim ke rak layak asayang ding delitum si claim lo lapen apartame aprang ke doktor ave pin sa hutame litum ke aron barim ka chiki pen kardom karli pen ka chiki pen ajok hola so ta mane ke osomar ave tumta sumimia si chakli pen medet osodoko mane ke so that men afuso wong hola ta aron barim ka chiki pi medet mane ke dak delivery case un eder lo jata hala so delivery case phanta aron barim ka kli ke arna phan ka chiki pen lata medet amhang thek plot la sonda iltum bang bom si do bom lo reng bom lo la pen ke non kar bia khaita yurveda lo lasi laso adhorom ke kroy anatum non ni phai krisi ke babang ke ilitum song che jong je pin pen political party che jong je pin pen ilitum laso amai long karbiang long lapen karbiang long pen angtan ke do akarbi meghaloi ke do akarbi urunachal ke do akarbi sirsor ke do akarbi anta ladak naga chetong ye phansi nang le tum media hoi pen nili chuning ri lo lapen na tum jong si ko pene karjuji mane pene do polong ten arjumelo lapen nili ga chuning ri bangke la sorni bangke il tum song che jong je pin pen che sorsa se pin pen ladak mane ke chok che lason mang chi jong je pin pen dhoromamen pen il tum jong phan dan il tum sorsa se
lapen jong nam de mane dhorom si chokchi pupe mane dhorom ke kroi tum mansi nil tum hinu pupe sira nil tum mangke je aron barim ke kroi anatum eme thang hu pilthe ke plang long lege plang karbi tum dolupun ke kroi a dhorom laso ando se mane nili thanlo mohata ni fusilet ni fisilet ni fusar kirim hala so dhorom ando se pang dang je phan ba pilthe thi long pa thang din je phan karbi tum tame eme thanga dhorom elami ki penjeng lok ejutang jubat lapen ke eme thanga porom puthi chok plang pu laso kapache thang ye phansi ni tum non ni phai krisir ke bangi bangke deng hini karbi aron barim chingruma mai dak di phu tara lang solong doi po karbi bipul hulalong lasige do an akarbi tum tame nanga chetong ji phansi ni lichuni rilo lapen ke aron barim ke kroi kre akapre ga dhorom ki kroi kre tum andame ni tum long na cherap che tudun pen ahir jume nanga pidun je phan kam jam nanga cherap dun je phan sialang lidum mata ni lichuni rilo lapen ke beleg khai do ana tum tame la sorni bangke laso aron barim tum mingkan deng hini laso aron barim kaching rumah mai di forong supi long ke do je hot halap tum tame itu melong na cherap che tu jun je phansi chuni ri target ateng ke lakni pen jong se abado kok noi chine datla sa lakni si nil tum bangke kamatha the pining bangke di mahasa pen da bang pigi pusin nai pu lapen ke ko hu sirsor ke do kar bi tum da bang pu lapen ke kamrup ke do kar bi tum da bang ji pu meghaloi ke do kar bi tum da bang ji pu urunachal ke do kar bi tum da che tong ji pu lasi lakni abado cheta hai itum ke hang he bang se hang bang ji tara langsung bu alang ri ke puthot itum nili alam ke duelo iltum siama ke hai lapen ke labangso aron barim armu chingrum labangso amai pi chief patron alang li laso entuma ke doyar ni lapen iltum alhuisar pu kechopa ke hai asam chief minister alang li nangadun ji alam ka doy thanal tum paklang lo senal tum ajoy ni pen chuni reng tung ma lapen lo anso se pacheta ki tha ate aron bari matum kachar jab nangji kaching room nangji lapen kaching honseroi nangji na sobang kenang sot ate iltum khebarim pula bangso angthek bangke aron barim le kivir lote virdet pupusi niltum kematha lapen la so joini si iltum council ja kong chilong lo 60 ja kong chilong lo la si iltum la bangso bang anso se pajet thangsi doan aron barim satame iltum elongvet acha tailong arjapsi iltum ansu se apanga dami pan naltum ajoy ne pen ansu se pachatai panchoning reglo asam chief minister phan lage karbi lipinen ke hang pu apen adhrom da flek jang ke hang amang gela pu indigenous faith and culture pu laso department huda pen nilatum aron barim kaching thurji phan tangka poisa ke doreta hai non le karbi youth festival ningkan sekpen daktar alang selong katalon chuning litum hang ponno alang ipa phan chuning ridunlo pang dak ponno uti si ankan man dak asam government pen alang li budget long thapon lapen pining tame thapon lapen kenon ko kise somda che tong nonji le ni tum phana pe bat ponangi kuti ke thom dim kuti phobak asam government pen karbi sum sorong aje ningkan se katalon along anso se kapang chuji phan kapeklari phan alang ta pin puro lo pin po lasi nilitum tame aron barim ke kroi ana tum tame laso nilitum chingwai chingsai pensi asama chief minister phan je ilitum aron barim ilitum anadin ke ilitum sekar bitum ke kirim cheng ke plang cheng pen ke kroi adhorom lo lake aron barim asista aron barim laso kaching bai kaching sai ya sai hem tabi along le phelang tabi sita non aron barim pen kachelar adhorom tuman ke ahem do kaching bai ching sai ahem ta do lapen along le ta do sita iletum that who pir theke plang long lege plang je kar bietum ta je ke kroi ve ka dhorom ge lake aron barim lo kar ka fijo
la sodim along le adimak long tawe la pen ke ahem tawe la si along le bang ke litum ke Karbi autonomous council pen ciri phokep dak lang kulong pek pon el ciri 5,000 bigas ciri suri pho bigas along le litum pek pon el la pen ke la dak boundary wall pen chenglok kaching wai ke cheng sai pen chenglok adowan pen chenglok Karbi tum ke kroy laso aron barim adowan ki kimji pen chenglok lakhe Karbi autonomous council pen dorone pusi niltum ke Assam chief minister pan chohangsi lasor ni pangdak ponang po je aron barim atuma pan pene kuti kep kuting koi kuti thong kep kuti phokep kuti pharui siba long te po pan sinil tum mang ke ka je ringelok lam pen ke give and take lo chohang po alang tum pini son ba nang pi ji ne po pan sinil tum chohang tenang pi unji ake pesati ke aga mane alengla me pilo capacity ke aja kong ke anu kapre ke abe ajibe non itum Karbi cho ban ke hangwek po dovek po se Karbi cho ban ke aron barim kikim ji phan ke manpeng ke piwek po hola sin manpeng ki pigalang phan si number 1 po lage sita alangli dak aron barim kaching wai kaching sai laso krung sai ahema building phan kuti sinang pije phan alangli ja kong abe kadure abe te government kacharia abangali lasi chief minister phan chohang pulong te niltum bangke ininge thege pene son ba ka sayang deng longji pu prince niltum bangke alangli phan ke hang non niltum prime minister phan dak MDC election phan gali sita lorin thing piang prime minister phan hang long Karbi Anglong ilitum dak veterinary college la pen agriculture college long lo veterinary college pen agriculture college derchat tahai sita tender korelo non prabjin pen dak contractor tum kampang chengpo manjalong veterinary college la pen ke dak agriculture college ke khirunia lo la pen ke government degree college bang ke chingthong lo kam claim bom lo non tang thu podake akuti apharo lekai hudak tame odake ke tang thu po lanang sayang deng lo lasi ni tum ta asama chief minister aphan ki cs tum kachuhang pon ateng pen ke long son thak se ni tum ta arona brim tum ta pene kerap te long ji pen chenglok si alang li phan ke hang chopo bo ai long alang li alui sar pomen pen ang chitong po nang chitong det pen alang li da ke do pen nilitum aron barim entem aron barim pilopo entem ke alangla men ke alun dir entem pan एक जगह बागन नेशनल एंथेम मसन है आरन बारी में एंथेम नितुम लोन को ला पेन के ला के इल्तुम के चथांग प्लोंग alun se po sonro kan to terang si alang lisi ka bondail alang lisi la solun pensi nitum pang chengi ko la det pen abang ke litum aron bari metum hu pirthe ke plang pen Karbi tum ke kroy la dak horbongal nam bongkrok arnam puik po Karbi tum rong asar ke do an Karbi Anglong arong asar tuman nitum phalo alang tum bongkrok arnam puik po la sorni ke la pen nang par ke oko Karbi tum aron barim ke kroy an akurusar hola so akurusar tum ta Christian tum le father pastor prosarok puason ba skona tumle sadhu po tumason ni tumta Karbi aron barim tum ke kurusar pulo hola kurusar ke do an Karbi Anglong pen angtan ke do ana kurusar rame bongkrok arnam hola sorni pupo la pu deda phisi litum bangke ko dak bang suri ke thom so se aron barim laso alun kan bensi ke kan bensi laso pensi nirtum ningarong chupipo la pen alui sarpo pencenglok kachupa lui tum pencenglok la pen aron barim ke kroy laso mailong nang idun an abang pubang phi la pen ke kroy kri abang pubang phi tum an nang kelang dun tum an da me hirjume nang pituna phanta hola bang suri ke thom su se ke kan pensi alang tum phan deng ponpo
laso phi bangke niltum a program bangke dat aron barim laso hoi pen mai fu hoi pen ladat rara phan kedeng pon welcome speech laso pipon po lapen gilitum aron barim abudisa Dr. Dharam Singh Terona ke hai alang ida thanik po pinpura lopik po alang phan pipi magadiman lapen ang parge ilitum MP thanik po lapen ke nilita lomso ethethini bak than po SCM hisapet lapen ke chief guest thanik po lapen ke amaita kijudlo